Wow! Wow! May kay nga kabsat, ag-harvest tayo ti Chinese marunggay. Agluto ng tisok. Taimbag lang nga mapakinabangan kakabsat ko. Ta nga mabalin nga dagita aplat ti makinabang lang. Imbag tayo ata uri, inaplat kat, nabiyaglat tan eh. Usap tayo ti bulong nan, ta agawin nga rin ti kabsat yung dita Pilipinas. Awanin malaylay ton nga samputakon, maganggang danton. Ket ramanan pa ilang matay ti kabsat yo. Ano at agas na matay ti bambanog ko kakabsat ko nga nagmulmula kinagsibsibong. Ay damdama ko kwa. Arup ko tay ti mula. Ay matay ti kakabsat ko na yun sa nagbanglaw, angot marunggay si kayo. Di ba paglakit din tahang ko nga pinarkot idi. Diba inaplat permi inaplat iti day ti kakabsat ko ang tamok ko hang agpiagon. Adalat ta aplat na niyo at ulat ta ngam day ti bulong na met ket mayat latta continuous latta mat adulat ta ti bulong na nagalud ni gustunan adu pay nabati kakabsat ng gustunan hang ko maibos naklakit dino makalbo ka magayam ang mga orerawot pud kami day ti kabsat yo ke hanang maibos ti kayo na day titilis wan susay. Wow! Sibuyas, kin bawang. Dagiti Chinese nagluto kakabsat ko nagangit iskan kin bawang kin sibuyas. Banglon mayo mo umon arsot ko nga nagurat. Ay ganda ti danom. Oh, may nagbanglo kan kabsat. Kasi pergi tipis bolon. Yan kabil dira itoy bulongan kakabsat ko marunggay ti Chinese nga kunada. Oh, na yan. Maya mo, uman nga kabsat ko. Angot marunggayan. Wow! Diba? Simple. Nga masida. Aslamat lang inabraw tayo dahil di kakabsat ko. Oh, na yan. Nagbanglo ka nga talaga na. Ngayon, nagimas kan? Wow! Wow!